Hello phung kaham te jotono no lam soga ni katal blogo norok bahai tongbai kha khayo kaham no tongbai na hanai tini kang aguli o thangsinai hani bage ama song ano tona hani phaimani tini sati bo sikbai ang to agartala ni gari kasaka ang norok bai bara o thangbai mala siwani Teisa bara o phai sokphai kha tabo kha ani nogo mukhi sana hani phaijak ani moini bo saje angke parani ang thaisuk tui haimani ani ro mukhi salanya hane angka abono tabong ke mukhi snamui tonglayo thaisuk mukhi no salanya hane angke miya samani bo thokprai para haising sumung ganga ba tini Teisa omo haike no safinai hinai puilani simi paithak jora ani video no nai tongdi Teisa mukhi khlaibai bai khatam ka chasinai video tisana po yang phen bo gong gong ikko bobo buni YouTube ni bagui video khaina hane angke camera ma romo ma mani lai suka ako rungya hangka bayang buni moti bo ungjagya te background rog na hala ri ganai rog sa hanyo sungjak rog ka ma mani yadi ba Tini salai mani onek pot thiklai suka kisa salayo khlailai kisa salayo khlailai omte haike ma gatabu to sawi pai bai kha birthday gal bokhana suna treat nai po tong biya koto koto sar nai po bono joto no birthday wish khaibe di ani bage calculation khailai ti mati pusanga bo satungni bai jalang suka hana sprite pai na harka gate chajangnai kisa 2000 years later tabung ke ani dol ni buni baisong ni nogo phaimani ke omong ke bai koto ni buslang ke bono na hanyo na hare cheng rok thungi tonglai mani ke singkisa taung no bo thangna nango hne nokhol laikya ke kini bo mani baijangnai tongo ke ba ai khang ke no singke biang jani ma nokhor biang jang ma thang saime amang sanggo deli no ma nokholai mungsa samung nangi phano tabung ke sokontola market o phai sokpai ke ang o jaga han thangte kisa na hare thanglai mani o jaga to sing habliya tabung ke riksha ni nokhor ka angke sini main jaga o thangsinai ge je dogan hapai mani a jaga riganai rok naithok ke phaljak angke jotoni saka ni riganai colour ke naithokjak suka mehendi colour hino tamon angke gabono bwrui rok bo te tamo hino riganai nukha angke jotono kobor chao angke ba abono nai tonglai mani te ri fish rok bo angke yango angke ke baini ri kwcharma tongo ta ri fish angke abono nai tongmani ke mankha angke omono twlang thangsinai gete les bo nana hini tongo angke les bo sarjak bla gabono nai tongmani ke les bo oro jotono naithokbai suka angke bai angke white colour se sanmani angke buni white colour bo rutungmani pore olongke mankha omono select khaikha ta Auna phaike ba jokhon bag bazaro ba habi thanglai suan hne hapaimani go jaga ni dol bo khoroksa tongla ge bobai malai te hine go o jaga siri kasalai ma se khumrok berajak nugung gabono nai tonglai mani kubui hai hine go blai ba hine kubui hai ungsuka go o jaga je kaham nangi bo kisa hapaimani thangte ingke amono kaham se nukliya ani bagai nokholai sina hine nokhor ka angke thangte ani dol bai bo malai khaba ge tabung ke baira thangai tungflamani kisa thanga rong ni thangnai normal milkshake ta diyo duja video kaya lang na tera tho tabung ke ang ni sinai Bahai mata mau sakra deh. Ano paida? Kolom bisa. No paina se mana khorok sabai malai rekha. Mukhui mani rok pai ba ko bai ta ke bazar thang tong lai
Manui bo kaham semanya tini. Bazar hatingke khlaipai khe angke mushroom nakha muya nakha te moshok ke tamke dati phatpha nogos thangsinai muya wandro khaisanai muya wandro mikhum bai khai ni mui songse paikhe angke tabungke khundro pui rei sinai bahai motom khe mai bo kusuka tini sapung pura mai sajagi angke nogo ama ruti khai rohmasa salai sungka angbo mai songpai liabla ke bo mamui songjai angke tabo horos jasina hinai ke mui bo deksa keno songoi rekha mamui songoi paimasa kolomani angke tui tukui nakha angke te bokhorok motok mahe ongo hinai bokhorok bo suui nakha angke tabungke kisa rest khaiui mai chaina sinai tang abungke mai chaui nagranai ani muya mui bai angke muya bai mikhum awandro songmani tini thoksuka angke taklai bai hingka angke 2 bar se machakho nogo waisa machai phaikha angke tabo bara phaiui tini chapaikha angke abono kisa opungui chai nagra tese muya angke jotoni ni kothok mui mangso bancha kari mano muya mui tongkha angke muya ni season sokpai angke ani nogo muya mui mangno ongnai muya simi no chaui bo tongoi mano ang 2,000 years later. mai khe chaui paikhe angke tabungke khwnai kisa phrani nana hine fan tola o asugui tongmani ke tini ni ani blog to amsuk jora nongnai norok haini hai khnani blog o malai phinai ke tini ni ani blog no nai hamjak angke ba like comment tei share khaina tapok di tata।